Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut sinerissap qanittuani qaleralinniarfinnik ukiortaamiit aqutsiveqarfinngortitsiniarnerannut Siumup Inatsisartuni gruppia isumaqataanngilaq. Taakkua aalisarnermut inatsit utaqqeqqaarusuppaat. Qaleralinniarnermi aqutsiveqarfiit maanna marluupput, tassa Qeqertarsuup Tunuaniit avannamut aqutsiveqarfik 47, Qeqertarsuup Tunuaniillu nunap sinneranut aqutsiveqarfik 46 qaleralinniarfigineqartarlutik. Ukiortaamiit aqutsiveqarfiit ima isikkoqalernissaannut Naalakkersuisut siunniussaqarput. Siumup Inatsisartuni gruppiata Naalakkersuisut ukiortaamiit aqutsiveqarfinngortitserusunnerat siusippallaarneqarpaa. Aalisarnermut inatsit 2020 suliarineqassasoq. Taassumalu kingorna ajornartorsiutitsinni sinerissap qanittuani nutarterinerup ingerlassasut. Aqutsiveqarfinngortitsisoqassappat sinerissap qanittuani aalisartut pisassiissutaat apeqqutaasorujussuanngussasut Siumumi politikkikkut oqaaseqartartoq isumaqarpoq. Qularnaarusortarpoq pingaartumik tassa aqutsiveqarfiunngitsut aqutsiveqarfinngortinneqarpata qanoq annertutigisumik pisassiisoqarniarpat. Aqutsiveqarfinngortitsisoqarpammi qaleralinniat aalisaannarnissaat innarlerneqarsinnaasoq Karl-Kristian Kruse isumaqarpoq. Annertuumik malunnaatilimmillu qaffaasoqanngippat aqutsiveqarfiliorneq aalisartut allaat ingerlaginnarsinnaaneranut annertuumik innarliisussaavoq. Naalakkersuisoqataasut Demokraatit aappaagumit aqutsiveqarfinngortitsiniarneq tamakkiisumik taperserpaat. Nunatta Qitornaaniilli allamik isumaqarput. Aqutsiveqarfiit allanngortinneqassappata pisasseeriaaseq pinngitsoorani allanngortittariaqartoq taakku oqarput. Avataasiorluni nunatta kitaani qaleralinniarneq MSC-mik meqqeqarpoq. MSC-millu meqqeqaannassaguni sinerissap qanittuani qaleralinniarfiit aqutsiveqarfinngornissaat piumasaqaataavoq. Kruseli MSC pillugu aqutsiveqarfinngortitsisoqartariaqanngitsoq isumaqarpoq. MSC-mi inuiaat siorasaannarlugit uffa akornanni pisuusut isumannanngitsoq taanna ajorneravoq. Aamma MSC nunarput aqussanngilaa. Aalisarnermut naalakkersuisoq isornartorsiutit pillugit pingasunngormat akissuteqartinniaraluarparput. Aalisarnermulli naalakkersuisoq akissuteqarnissaminut ulloq taanna piffissaqanngitsoq allattaata KNR-imut oqaatigaa. Inuk ataaseq Nuummiittoq coronaqartoq paasineqarpoq. Coronavirusimik tunillatsissimasoq Danmarkimiit nunatsinnut angalareerluni tikinnerminiit ullut tallimassaanni misissortinnermini covid-19-imik napparsimasoq paasineqartoq pineqartorlu angerlarsimaffimmini mattusimasoq nunatta nakorsaanerata pingasunngormat oqaatigaa. Inuk pineqartoq Danmarkimiit Nuummut tallimanngormat tikippoq. Taannalu coronavirusimik tunillatsissimanermik ersiuteqartoq nunatta nakorsaanerata ippassaq unnukkut paasisimallugu oqaatigaa. Vedkommende, der er smittet nu, har det godt. Tunillatsissimasoq ullaaq manna oqaloqatigeqqippara, tunillatsissimasorlu massakkut ajunngilaq. Tikereersorlu coronamik tunillatsissimanermik ersiuteqalersimasoq Henrik L. Hansenip oqaatigaa. Det har været nogle ganske lette symptomer. Tunillatsissimanermi ersiutaat sakkukipput, ersiutillu taakku allanut sanilliussinnaasimanngilagut. Tunillatsissimasorlu Danmarkimiit nunatsinnukannginnermini coronamut misissorteqqaarami ersiuteqarsimanngikkaluarpoq. Nunatsinnukannginneranilu coronamik tunillatsissimasinnaanissaminut aarlerinartumiissimalluni aamma paasitinneqarsimavoq. Vedkommende var opmærksom på det, fordi systemet i Danmark faktisk Pineqartoq tunillatsinnissaminut aarlerinartumiissimalluni paasitinneqarsimavoq. Tamannalu ajunngilluinnarpoq taamaasilluni aamma imminut maluginiarnerusimalluni. Pineqartorli malittarisassanik malinnilluarsimasoq Henrik L. Hansenip oqaatigaa. Taassumalu tallimanngormat angalaqataasut malittarisassanik malinnissimanissaat naatsorsuutigigamiuk angalaqataasut attaveqarfigineqassanngitsut oqaatigaa. Fordi Vi finder ikke, at der er nogen baggrund. Pissutigalugu immikkut ittumik misissuinissatsinnut peqqutissaqannginnatta. Timmisartumimi tassani ilaasut tamaavimmik tikikkunik angerlarsimaannarnissaminnik peqquneqarput, taakkumi tamarmik malittarisassat malittussaavaat. De er omfattet af de samme regler. Angalasut uagullu aamma malittarisassanik malinninnissarput pingaaruteqartorujussuusoq tusagassiortunik katersortitsinermi arlaleriarlutik oqaatigaat. Så alle rejsende. Taamaammat angalasut tikinnermi angerlarsimaannarnissamut peqqussutit maluginiaqqissaassavaat allallu innersuussutit malitassat malillugit. Covid-19-imik tunillatsissimasutut marlunngormat paasineqartumut qanigisaasoq aamma coronavirusimik tunillatsissimasoq Naalakkersuisunit sisamanngormat paasissutissiissutigineqarpoq. Tunillatsissimasut marluullutik maannakkut mattuteqqapput. Taakku nutaat tunillatsissimasut marluk aqunneqarsinnaanngitsumik tunillaassuutitsilernissaat ilimagineqanngilaq, taama Naalakkersuisut paasissutissiipput. Coronamut misissortittarfissamik nutaamik saniatigut Nuummi pilersitsisoqalerpoq. Nuummimi qamani coronamik misissortittalernissaq periarfissaalissaaq. Tamanna peqqinnissaqarfiup Kommuneqarfik Sermersuup kiisalu Namminersorlutik Oqartussat suleqatigiillutik pilersileraat, Nunatta Nakorsaanera oqarpoq. Maani Nuummi illoqarfiup qeqqani Kalaaliarakumi qamani coronamut misissortittoqarsinnaalissaaq. Vi vil nemlig undgå, at Misissortikkiartortut misissortittarfimmi amerlavallaarnissaat pinaveersaartikkusupparput. Amerlavallaassappatami tuniluuttoqarnissaanut navianartoqarsinnaammat. Soorli taqqamanerpiaq coronamut misissortittoqartalissanersoq Nunatta Nakorsaanera aperigatsinni ima akivoq. Jamen, vi har undersøgt, hvad der Sumiiffissarsiornitsinni taanna tulluarsorigatsigu taannalu kommuniminngaanniit aamma atornissaanik periarfissaammat toqqarparput. Illoqarfinnimi illunik imaqanngitsunik imaaliallaannaq atorsinnaasatsinnik peqanngilaq. Naallu angivallaanngikkaluartoq siunertatsinnut tulluarsoreqarput. Coronamulli misissortittarfissaq illoqarfiup qeqqaniimmat Nuummilu inuit maani katersuuttarmata immikkut aaqqiissuteqarput. Dem fra, som direkte har symptomer. Tunillatsissimanermik ersiuteqartut Sanami misissortittassapput. Kalaaliaqqamut misissortikkiartortartussat ersiuteqartuussanngillat, tunillaassuisinnaanissaалli qulakkeerneqarsinnaanngikkaluartoq taamaattoqarnissaa ilimanarpallaanngilaq. Tunillaassuinaveersaarnissaq anguniarlugu misissortikkiartortullu ataatsimuunnginniassammata misissortikkiartortut piffissamik tunineqartassapput. Og derfor vil der også Taamaattumik inuit ataatsimuulinnginnissaat anguniarlugu qanoq iliornissamut immikkut malittarisassaliortoqassaaq. Kommunimi peqqinnissaqarfimmilu sulisut coronamik misissuisarfittaassami misissuisassapput. Der er jo flere dele. Coronamik misissuisarneq ajunngitsumik ingerlassappat qulakkiigassat arlaqarput, soorlu nalunaarsuinerit ilaatigullu IT-lerinermik ilisimasaqartut, soorunami aamma coronamik misissuinermik ingerlatsisussat, taakkulu aamma eqqortumik misissuissagunik immikkut peqqinnermut tunngasunut sulianik ilisimasaqartuusussaapput. Danmarkimi tunillatsissimasut amerleqqinnerisa kingorna nunatsinnullu tikittartut imaaginnavimmata misissortiffissamik nutaamik pilersitsineq coronaqartoqaleqqissinnaaneranut aamma piareersarnerusoq Henrik L. Hansen oqarpoq. Hvis der kommer nyt udbrud i Nuuk. Nuummi coronamik tunillatsittoqaqqissappat tuniluunnissaq pinaveersaartinniarlugu misissuinerit amerlasuut ingerlattariaqassagatsigit taamaasillunilu aamma taama pisoqassappat sulisussanik piareersimasoqarniassammat. Coronamik misissuisarfissap sapaatip akunneri tulliuttut marluk ingerlanerini ammarneqarnissaa naatsorsuutaasoq Nunatta Nakorsaanerata ilanngullugu oqaatigaa. Coronap ajornartoortitsinera sorpassuartigut kinguneqarnerluppoq. Umiarsuillu takornariartaatit tikinngitsoornerat pissutigalugu 30 million koruunit missiliorlugit Sisimiuni isertinngitsoorneqarput. Arfininngornerup ullaap tungaani eqqumiitsuliortut sullivimminni pisarnermittut sulerujoorput. Umiarsuaqassaarnera pillugu Taakkuinnanngoratta qulit inupajaalerlugit massakkut allaat. Sullivimmiittartut eqqumiitsuliaat sanalugaallu naammassineqaraangamik pisiarineqariaannanngortarput. Umiarsuarnullu takornariartaatinut ilaallutik aasaanerani tikittartut pisiortuulluartaraluarput. Tikinngitsoorput, uagutsinnut malunnartorujussuuvoq tamatsinnut. Siornamut naleqqiullugu isertitakittuararsuuvugut. Ingasattumik isertitakippugut. Malugeqaara assut tunitsiviit ajornarsigamik malunnartorujussuuvugut. 40, 44 missaanniussarput Sisimiuni tikittartut. Corona pissutigalugu ukioq manna umiarsuarnik takornariartaatinik tikittoqannginnera sumiiffimmi inuussutissarsiutinut sullissiviup Arctic Circle Businessip misissoreerlugu nalunaarutigaa 30 millioner koruunit missarluinnaat isertinngitsoorneqartut, umiarsuit 40 sinneqartut ukiut tamaasa tikittaraluarmata. Inuit malunnartumik amigaatigivaat paasilluassallugu qanoq iluanaartigineripput. Imaluunniit taavalu aamma sunartaa ajoqutaasinnaanersoq. Taaverserissikkusullugu misissuineq una ingerlannikuuarput. Umiarsuup takornariartaatip Sisimiunut ataasiarluni tikinnerani aningaasat agguaqatigiissillugu 602.000 koruunit isertinneqartarput. Tamanna pisarpoq umiarsuit orsersoraangata, nerisassanik pisiortoraangata allatigullu kiffartuunneqarnerminnut aningaasartuuteqaraangata. Takornariallu ataatsip eqqumiitsuliortup suliaannut misigisassarsiornernullu 312 koruunit atortarpai. Malunnaqaaq takornariartut ukioq manna maaniinngitsut. Takornariaqartarnerup aningaasarsiornermut sunniutaa oqallisigineqarnerussasoq Arctic Circle Businessip neriuutigaa illoqarfiit allat aamma umiarsuaqartarmata. Paaserusunnartorujussuuvoq sinerissami qanoq aamma isertitaqartigisarnersut. Maannakkut Sisimiuni kisima aallaavigalugu misissuinikuuarput. Tassani erserittorujussuuvoq uagut Sisimiuni iluaqutigilluarparput. Kisianni imaassinnaavoq allatut isikkoqartoq assersuutigalugu ilissanik Nuummi imaluunniit illoqarfik allannik. Umiarsuit Sisimiuni tikittartut 300 missaanni ilaasoqakkajunnerusarput, ilaasukinnerusullu aningaasarsiorfiunerusarmata siunissami qanoq angitigisut qanorlu amerlatigisunik ilaasulli tikittassanersut oqallisigisariaqartoq Jesper Schreier oqarpoq. Paasinikuugatsigit Svalbardimi misissuinerit ingerlaneranni takornariartaat mikinerit aningaasamik ilisinerisartut. Tallimariarlugu annertunerusumik ilisisarami taanna iluaqutigisussaavarput aamma nunatsinni. Eqqumiitsuliortut suliatik Sisimiuni imaluunniit illoqarfiup avataani nassiullugit annikinnerungaaraluartumik suli isertitsissutigisarpaat ulapinnginneruleqqallutillu. Naammattunnguai pissaqartaratta ullormut ajukkit. Kisianni siornatigoornik ajornerujussuuvoq. Ulapipilukkunnaarluta llunga uanga maluginiarsimavakka soorlu sanaannguakka eqqissisimanerusumik suliarisalerlugit kusanarnerulaartunngorlugit taamatut oqaatigalugu. Sisimiuni talittarfik kommunip sanatitaa 2013-imi atulersoq umiarsuit tikittarnerannut iluaqutaasimaqaaq. Atulermalli tassannga isertittakkat marloriaatinngorsimagamik. Sukkunut, mamakujunnut, tupanut imigassanullu akitsuuseeqqiinnerit siorna novembarimi atuutilersut inuit atueriaasaannik allannguinissaq siunertaappat tamanna iluatsinngitsoq Pilersuisumi pisortap Brian Chemnitzip KNR-imut qaammat kingulleq oqaatigaa. Akitsuusiinikkut innuttaasut peqqinnerulernissaasa politikkikkut anguniagaasup iluatsinnginneranik oqarnissaq siusippallaartoq peqqissutsimut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Makkuninnga peqqinnanngitsunik atuinerput akitsuutit qaffannerisigut ikilineqarnissaat politikkikkut siunertaagaluarpoq. Siullertut immaqa oqaatigissagitsigu siusinaarpallaarpoq immaqa nalilersussallugu taamatut inerniliinissaq. Akitsuusersuinerli peqqinnanngitsunik atueriaatsitsinnut allanngortitsisimanngitsoq nunatsinni pisiniarfiit annersaat pingasuusut qaammat kingulleq KNR-imut oqaatigaat. Altså generelt set har vi haft en, Ataatsimut isigalugu taakkunani nioqqutissani tunissagut qaffarialaarsimapput. Næsten uændret i forhold til tiden før afgiftsstigningen. Pisiniarfiit sukkunik mamakujunnik tupanik imigassanillu aalakoornartortalinnik tunisaat allanngorsimannginneri peqqissutsimut naalakkersuisup soqutiginartutut nalilerpaa. Ukioq manna aamma nunatsinni immikkut eqqugaavugut. Tassa covid-19 nunatsinni aamma eqquinerluppoq. Taakkua kisitsisit maannamut pigisagut siornarniit. takutippaa aamma angerlarsimaanerput immaqaluunniit nuna qimallugu angalannginnerput aamma arlaatigut atuinitsinni sunniuteqarsinnaasoq. Taamaammat nalilersoqqissinnaasariaqassavarput taakkua inooriaasitsinnut aamma tunngasut, akitsuutinullu aamma tunngasut. Nioqqutissanut peqqinnanngitsunut akitsuutit 2015-imi qaffanneqaqqaarnerini piseriaaseq allannguuteqanngitsoq Brugsenip aamma oqaatigaa. Peqqinnanngitsunik akitsuusiigaluarluni pisisarneq allanngunngippat akitsuusersuineq ingerlatiinnarneqassanersoq Peqqissutsimut Naalakkersuisumut apeqqutigigatsinni ima akivoq. Isumaqarpunga pingaarutilerujussuarmik uani apuussisoqartoq. Tassa akitsuusersuinerit ilumut aqqutissaanersut. Kisiannili aamma nalunngilarput sukkut aamma pinaveersaat pinngitsuussinermik pilersitsisarmat, taamaammat pisariaqarpoq aamma qaqilertussallugu atueriaaserput qanoq ittuunersoq. Taamaammallu nerisaqarnermut timigissarnermullu siunnersuisoqatigiit attaviginialersaarpai. Ukua nerisanut siunnersuisoqatigiit qanittumi naapeqatigisussaassavakka, taakkua peqatigalugit taava qulaajaaqatigiissalluta eqqartuissallutalu ilumut inooriaaserput atueriaaserpullu arlaatigut nerisaqarnitsinnut aaqqissorneqarsinnaanersut allatigut. Akitsuutit taamaallaat eqqussuinermi. Akitsuutit imminermini inuit atueriaasaannik allannguinavianngitsoq Inatsisartuni Peqqissutsimut Ataatsimiititaliami siulittaasup Malene Vahl Rasmussenip siusinnerusukkut oqaatigisaa Anna Wangenheimip isumaqatigaa. Akitsuutinik qaffaaneq imminermini aamma iliuuserisatsinnik allanngortitsineq ajormat. Kisiannili aamma inooriaasitsinni assigiinngitsutigut allannguutit pisariaqartarmata. Soorlu eqqaaneqarsinnaapput taava periusissiat inuuneritta 3 saqqummersoq qanittukkut. Sukkunut mamakujunnut tupanut imigassanullu aalakoornartulinnut akitsuusiinikkut ukiut sisamat ingerlanerini nunatta karsianut 182 million koruuninik isertitsissutaanissaat politikkikkut anguniagaavoq. Tamannali anguneqarsinnaanersoq suli naatsorsueruminaatsoq Peqqissutsimut Naalakkersuisup oqaatigaa. Innarluutillit amerlanerusut suliffeqarfinni sulisorineqartarnissaat innarluutilinnut illersuisoqarfiup Qeqqatalu Kommuniata isumaqatigiissutigaat. Inuit innarluutillit aamma tunniussassaqarput, aamma peqataarusupput. Innarluutillit illersuisuat Christina Johnsen isumaqatigiinnermut atatillugu ilaatigut taama oqarpoq. 40-nik ukiulik Anni Maria inunnguutsiminik eqqarsartaatsimigut kinguarsimasuuvoq. Umiartortullu angerlarsimaffiata igaffiani maannamut ukiut arfineq-pingasut tikillugit suliffeqarpoq. Pequinnaavippunga, uttamaatinnuttuinniajuppunga. Simakka malittappakka. Vi er rigtig glade for hende. Ja. Umiartortut angerlarsimaffiani aqutsisup Anni Mariap sulisorinera nuannaarutigiuaannarlugu oqarpoq. Hun bidrager med meget mere end bare arbejde. Sulinerinnaanngitsukkut iluaqutaasaqaaq nuannaartuuvormi qungujussaqartuaannarlunilu. Godt humør og smil. Natsiat gulerødder tuliaritappakka. Innarluutillit illersuisoqarfiata Qeqqatalu Kommuniata suleqatigiissutigalugu misiligutitut aallarteqqammerpaat suleqataavunga. Siunertaavorlu innarluuteqartut amerlanerusut suliffeqarfinni sulisorineqartarnissaat. Inuit innarluutillit aamma tunniussassaqarput, aamma peqataarusupput. Taamatut aamma akuutitsinermut inuiaqatigiit akornanni tamatta ilikkagaqassaagut. Imatut isigiinnarnagit isumalluutaanngitsutut. Nunatsinni umiartortut angerlarsimaffii innarluutilinnik sulisoqarnermut misilittagaqarluareerput, Tiliullu suliniutaanut peqataalerput. Uanset hvem man er, Kinaagaluaraanni, qanorluunniillu innarluuteqaraanni. Så tror vi, at alle mennesker har lige meget værdi. Isumaqarpunga inuit tamatta assigiimmik naleqartugut, inuit tamarmik ilivitsuusutut inuunissaminnut periarfissaqartariaqarput, ilivitsuusutullu inuunerup sulineq ilagilluinnarpaa, aamma suliffik nakkutigalugu suliartortarluni. Og have lov at passe et arbejde. Magnus Elleby oqarpoq. Anni Maria sapaatip akunneranut katillugit 18 tiimit sulisarpoq. Ajunngilaq. Uttamaviisa sulisarpunga. Suliniut misiligutaagaluartoq Kommunit allat Tilioq paasisassarsiorfiginerusinnaagaat illersuisoq oqarpoq. Nittartagatsinniipput aamma paasissutissat annertunerusut kommunit allat taamatut aamma misileerusukkunik. Qanoq iluatsikkumaarnersoq paasigumaarparput, kisianni neriuppugut suliffeqarfiit peqataarusussasut amerlanerusut. Kunne være fint. Pitsaassagaluarpoq amerlanerulaat peqataasinnaappata. Det er faktisk vigtigt for vores samfund, at vi kan Inuiaqatigiittut uagutsinnut pingaaruteqarami inuit suliffeqartinnissaat. Manutuuqattappunga. Taava toraannittama tungaanut ingittaqqissuuq. Innarluutilinnut Illersuisoqarfiup ilanngullugu oqaatigaa suliniummut peqataaniaraanni nittartagaq aqqutigalugu immersugassat pissarsisoqarsinnaasoq. Nunatta Folketingimut ilaasortaatitai uku arnat marluk Folketingip ukiuata ammaanersiorneranut marlunngormat peqataapput. Naallu ulloq assuarlutik aallarneraluarlugu nunatsinni meeqqat atugaasa pitsanngorsarneqarnissaat naalagaaffiullu ataani sulisut akissarsiaasa naligiinnerulernissaat Folketingimi ilaatigut ulapputigilerlugit KNR-imit aporsoratsinni oqaluttuarput. Folketingip ammaanersiornera naalagiarlutik aallarnerpaat. Folketingi ammaanersioraangami tassa ileqqumisuut oqaluffiliaqqaartarpugut. Taava oqaluffimminngaanniit anigatta inuppassuarnit aamma akerliussutit takutitsisuni naapitaqarpugut. Protestertorpassuit akornanniippugut ilaa Malik. Naalagiareerlutimmi anigamik inuppassuit silaannaap allanngoriartornera politikerinit ukkatarineqarnerusariaqarnera anguniarlugu akerliussutsimik takutitsisut naapippaat. Nilliaffigitillutalu tarluta assaa sakkortunaalaarpara. Ersinartoq quilertanartoq nipitoorujussuarmik nippasimagamikkit nunarsuarooq qaalerpungajammik nipilimmik uteqattaavisalluni alarmeq inuit tungitsinnut nilliasut tupinnalaarpoq. Folketingimut ilaasortamut misigisaq tupinnalaarsimagaluartoq. Folketingimi ataatsimiinnerpassuit aallarnertussanngorput, tassanilu Siumut sinnerlugu Folketingimut ilaasortap naalagaaffiup ataani sulisut akissarsiaasa naligiinnerulernissaat ilaatigut anguniassallugu oqaatigaa. Isumaqaratta suli inatsisitigut aamma unammillernartoqartoq, inatsisitigullu aamma allannguisoqarsinnaasoq. Qulakkeerniarlugu siunissami aamma kinguartooqqissanngitsut akissarsiaatigut nunaqqatigut. IA-lu sinnerlugu Folketingimut ilaasortap Aaja Chemnitz Larsenip aamma ulloq malunnartinniarlugu kalaallisooqartup nunatsinni meeqqat atugaasa pitsanngorsarneqarnissaat Folketingimi ulapputigissallugu ilaatigut naatsorsuutigaa. Det er at sikre, at de Nunatsinni meeqqanut sumiginnagaasimasunut aningaasat immikkoortinneqarnikut iluamik atorneqarnissaat qulakkeerusuppara. Meeqqanullu kinguaassiuutitigut atornerluinerit unitsinneqarnissaat anguniarusullugu. At de her penge, de ikke bare Taassuma saniatigut kinguaassiuutitigut atornerluisimallutik pineqaatissinneqartut katsorsarneqartalernissaat suliniutigissamaarlugu oqaatigaa. Taakkuinnaanngillalli. Der vil vi fokusere rigtig meget på menneskerettigheder, som jo Inuit pisinnaatitaaffii ukkatarisorujussuuagut tamanna nunanut allanut suleqateqarnermut aamma attuumassuteqarami. Soorlu ICC aamma inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit Folketingimi sorsuutigalugit ukkatarisorujussuusussaavagut. Nunattalu nunanit allanit maluginiarneruneqalerneranut atatillugu Aki-Matilda Høegh-Damip nunatsinnit nammineerluta nunanut allanut oqariartuuteqarsinnaanerunissarput ilaatigut ukkatariniarlugu oqaatigaa. Filmiliortoqassappat oqaluttuarisaanerput suliarineqarlunilu allanneqassappat pingaaruteqarsoraarput aamma Siumuminngaanniit kalaallinit suliarineqartariaqarnera pissutigalugu aamma suminngaanneernerput sunneeqataasinnaagami qanoq oqaluttualiornerluta imaluunniit qanoq filmiliornerluta. Kalaallit Nunaat pillugu kalaallit nammineerlutik oqaluttuartarnissaannik suliniuteqarnerminni kultureqarnermut ministeri isumaqatiginninniarfigileruttorlugu Aki-Matilda Høegh-Damip ilanngullugu oqaatigaa. Nunarput nutaamik biskoppertaartussanngorpoq. 2017-imiilli provsteqarfik Kujataani provstiusoq Paneeraq Siegstad Munk Paladsitut 2004-miilli sulisimasoq nunatsinni ilagiit qullersassaattut qinerneqarpoq. Attormiu 43-nik ukiulik Paneeraq Siegstad Munk tassaalissaaq decembarip aallaqqaataat aallarnerfigalugu nunatsinni ilagiit lutherikkuusut qullersassaat. Taassumami ukiuni 25-ni biskoppiusoq Sofia Petersen kingoraartussanngorpaa. Tamanna pivoq paladsit katillugit sisamaasut qineqqusaareersut qinersinerit kinguaattoorfiusumik pingasunngormat kisinneqareersullu. Paneeraq Siegstad Munkip biskoppinngortussanngornera paasineqarmat. Ilagiit qullersariligallagaat qinigaanermini tuppallersimaqisoq sisamanngormat oqaloqatigaarput. Imaannaanngitsuusoq nalunnginnakku pikkunartumik oqaasertaleruminaattumik misigivunga. Taavalu aamma angajoqqaakka qamaniitteqalugit asannitsikkalugit aamma eqqarsaatigaakka tuppallerlunga tiguara. Biskoppinngortussaq arfineq-marlunnik qulequtalinnik suliniutissaminik pingaartitaqarpoq. Ilaatigut naalagiartarnerup qaqugukkut siunissami pisarnissaa qulequtaliussaanut ilaavoq. Aamma ilagiinni sullissinermi atortussanik kalaallisuunik suliaqarnissaq suliniutigerusuppaa. Ajoqilli aamma ajunnginnerusumik atugaqarnissaat suliniutigissavaa. Tamannalu annissuiffissaqarluarnerulernerisigut anguneqarsinnaasoq oqarpoq. Soorlu nunaqarfinnguami inukittumi ilaannikkut imaannaanngitsunik atugaqaraangamik annissuiffissaa ersarippallaanngillat. Tassani kisimiittutut misiginnginnissaat aningaasarpassuarnik naleqanngikkaluartoq qulakkeerneqarsinnaavoq paladsimut imaluunniit provstimut biskoppimulluunniit sukkanerusumik attaveqaqatigiinneq pitsaanerusoq atorneratigut. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.